Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvng shvngø̀mré rvcv́ngcèrì shvngbe svng pàmvrá. Rvtø̀ vrv̀m Gvray svngò jejú svng mvngú lú nìdø tiqdvchá dènìò lvbán taq gø cúnshì we Gvray svng mòngkà taqkèní vrá tiqkvt nònggùn vcikelv́m rvtø̀ tiqlùng vtoshì lú nì rvt gvzà oqà wàlv́m rà íe. Yalvbán nø tiqníng vdùng angwà nár 34 lvbán v̀r yv́ngkèní lv̀ngdø̀m lvbán í we nár 33 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Dèni tashì lúnlv́m Gvray svng mòngkà ciq rì nø mòngkà tiqciq Malaki 3 tut 19 ciq kèní 20 ciq Gvray svng shø̀n we nø døngman dvrá we angni angyaq rì tuq lunge. Ang bø̀ng svng vpǿ shvri ngò rì mvdv̀m vrá døngman dvzv́r gǿ nø záyv̀ng dvbān we vzv̀m nvng tuq lunge wae. Mòngkà níciq 2 Tesaloni 3 tut 7 ciq kèní 12 ciq dvzv́r Poloí Tesaloni vsvng rì kaq dvkv́m we mòngkà taq nø dvzv́r rìí dvtan we vjv̀ng laqyà rì svng cv́n dvgøm nø ang dèò gø̀nshaq lvpat roqgashìlv́m rvt tvmù bv̀nlì rì svng gø shvlá wa laq washì wa dvkv́m dø tiqdvchá dèshatnøng tvmù bv̀nlì wá vzing vsvng nø v́mpà gø laq màvm wa dvkv́m yà ngì mòngkà mvshǿl svng tá lúnshìe. Mòngkà shø̀mciq Luka dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 5 ciq kèní 19 ciq vdùng taq Yesu nø Yerusalemò nukngø̀m chø̀m tø̀ng nø vrø̀r vcatlv́m dang kàdvtut nø shø̀n yà ngì. Shìwà vsvng rì svng kàsvdiq zíshì nø shø̀n yà ngì we taq lv̀ngdø̀m angni angyaq rì shìni mvtuq ra dvgvp vtuq vrè mvhøtlv́m rì nv̀mlat tuq raqe wa dvkv́m yà ngì. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngma AD 70 nǿng taq bìnbung yà ngì tvrà tiqdung dvshvnglv́m íe. Yerusalem nukngø̀m chø̀m tø̀ng nø nø ring we lúngtv̀ng nvng vshé vlu gømpaq rì taqkèní gvzà ring dø dvcøp shvnvp yà ngà. Ang nǿng 46 nǿng vlē høqshaq vrá ngò nø wà yà ngà we íe. Yuda dvcìrì dvpvt yalòng nukngø̀m chø̀m tø̀ng nø nø Gvray svngò chø̀m dvcìcèrìò dvgùng nvng jórpùngbàng íe. Vkàngpè Yesuí nø vzv̀nglap rvtø̀ ang dvjàrì svng tvlú sháò rvt namaqí èyv̀ngnøng dvrèrì nø lóngdiq chv̀ng mvdv̀mø tiqchv̀ng màhap høqshaq vrø̀r vcat we angni angyaq rì tuq lunge wa a lòe. Jø̀ngjǿng ni AD 70 nǿng Roma cèldu gàmzø̀ pè General Tiduí shør we cèl mvdòí nø Yerusalem wamà nvng nukngø̀m chø̀m tø̀ng nø vdùng kaq svng gòng nø gvcat lú ngà weí shvtìn gvyaq yà ngà. Weni nø Yuda dvcìrì dvpvt mònggv̀n angni tìn gvyaq vlē we angni padø í yà ngì. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 8 ciq kèní 17 ciq Yesuí kàdvtut yà ngà dang. Luka dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesuí nø Yerusalemò nukngø̀m chø̀m tø̀ng nø vrø̀r vcatlv́m dangrì svng vzv̀ng kaq kàdvtutò nø dvshvng yà ngà. Vrá nø dvtut mònggv̀n yachv̀ng lv̀ngdø̀m angni angyaq rì shìni mvtuq ra dvgvp dvshà mvhøt vtù vrè vhǿmlv́m dangrì svng shø̀n yà ngà. Vrá nø yv́ng lúnlv́m lvmik gv̀mlarì mvme gø dvbáò nø shø̀n yà ngì tvrà gø shá lúnshìe. Werì nø tiq vsvng mvme nø Yesu Kristu bø̀ng taqkèní bung lung nø ngà nø Kristu wegø ǿngàe wa rvtø̀ angnirì gø tuq lunge wa shø̀n lunge wae. Vní taq cèl mvzv̀n wàò nø shvnglut lut lunge. Vshø̀m taq nv̀mnǿ vnanshì lunge. Vbì taq záyv̀ng dvjv́ng angpv̀npv̀n nvng dvkø̄ wàngmè tuq lunge. Pungwà taq muqlàng taqlap kèní svre dvké we lvmik gv̀mla mèrì gø dvtánshì lunge. Vchuq taq dvki vrè svre dvkut we mvbø̀nrì bung lunge. Vkvt dø bø̀nbung lùng nø lv̀ngdø̀m angni shìni mø̀í yadv́ng pv̀n rvt dvgǿshì lúnlv́m dvpvt lè shvdǿm nø dvzv́re. Namaq ètønshìnøng kvt nø gø̀nshaq èlún lúngnønge wae. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 19 ciq. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq yalòng mòngkà taqkèní Vkàngpè Yesuí nø nøngmaq shvngbe svng lv̀ngdø̀m angni dvpvt dvgǿshì lúnlv́m rvt shvdǿm nø nònggùn èzíìe. Namaq ètønshìnøng kvt nø ang dèò lvpat gø̀nshaq èlún lúngnønge wa dvkv́m dø tiqdvchá tø̄nshì nø kv́mnøt tvrà taqø døngman dø lv̀ngdø̀m angni lvpat peni høqshaq cúnshì nø tvleshì laq lú ni. Mvrà vdùng yv́ng kèní vwángshì nø Gvray svng vdùng taq mòngzø̀l dø mv́ng cúnshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.